Yes, hurry home, princess. We wouldn't want to miss old daddy's celebration, now would we? Ha! Celebration indeed. Bah! In my day. In your day? Ever since you conned your way into this gang, it's been your day this and your day that. Bonk? Your day is over. Ha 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 ha